Ne, nismo rasisti. Šta se dešava? Vlada Srbije odlučila da izda 100.000 radnih dozvola za strance. I Gana kao država izrazila svoje interesovanje da pošalje svoje mlade ljude, svoje radnike u Srbiju. Malo je reći da je to naišlo na poprilično žustru i burnu reakciju javnosti. A ja snimam ovaj video kao neku vrstu propratnog videa za svoj Reels koji sam objavio na ovu temu i prosto želim da pojasnim ljudima da ako neko ima problem sa čitavom ovom situacijom, to ne znači da je ta osoba rasista. That country name? Sevilla! Sevilla kabuzem. Sevilla! Weba egezako. Sevilla! Sevilla! Sevilla. Sabia. So the country name is Najprije u vezi sa samim videom, iako sam naglasio da je izvučeno iz konteksta da bi se poslala poruka, neki ljudi to i dalje ne kapiraju. Video sam neke komentare kao jao, kako ste glupi, kako nasedate, ovo uopšte nisu deca iz Gane. Pa naravno da nisu. Dakle, ja ako vidim nešto na internetu što može da mi posluži, da upakujem i pošaljem neku drugu poruku, ja ću to učiniti. Ali ću i da naglasim. I ovo stvarno nisu deca iz Gane, ja nemam blage veze iz koje afričke države su ova deca. Neko je u komentaru napisao da su to deca iz Ugande i da je video snimljen da bi se poslala poruka zahvalnosti valjda državama koje su donirale pomoć, da li u hrani ili čemu već, ne znam. I ja pravo da vam kažem, nemam pojma, sad ne bih znao da vam nađem gde je taj originalni video i odakle sam preuzeo, ali to nije ni poenta. Poenta je da je taj segment videa meni poslužio da pošaljem širu poruku. A ta šira poruka je ništa drugo nego kritika rada i politike koju vodi vlada Republike Srbije. Znači, ovo nije nikakva rasistička poruka u kojoj mi nekome govorimo ne, niste dobrodošli u Srbiju. Daleko od toga, ovo je kritika rada vlade. Jer šta se događa? Mi imamo u našoj zemlji situaciju gde naši radnici odlaze iz Srbije, a mi uvozimo stranu radnu snagu, u prevodu jeftiniju radnu snagu. I samo se radi o tome da neko, a kad kažem neko, mislim na vlasnike poslova, elitu i na političku vrhušku, neko želi da profitira. Video sam komentare kao, pa eto oni dolaze zato što naši radnici ne mogu da ili postignu ili ne žele. Ne, znači srpski radnik odlazi iz Srbije zato što mu ne dajete konkurentnu platu, odnosno ne dajete mu dostojanstvenu platu da on može da vodi dostojanstven život. Ne bi naš vozač otišao iz Srbije da ovde ima platu sa kojom može dostojanstveno i komotno da živi. Mene je pre neki dan vozio iz Beograda do Novog Sada stranac, ne znam da li je Pakistanac ili Indijac, čak je vozio prilično loše, ali je to druga tema. I ne može niko da mi kaže da neki naš čovek ne bi bolje vozio od tog Indijca ili Pakistanca. I to je tako za većinu drugih profesija. I onda ne može niko da mi kaže, mi nismo sposobni eto da ispunimo te radne kapacitete ili šta već. Kao naši ljudi su šta, lenji ili neće da rade? Ne, nego im ne dajete plate, dajete ponižavajuće plate ljudima, ponižavajuće u smislu u odnosu na ekonomsku situaciju, na inflaciju i sve ostalo, ljudi ne mogu da preživljavaju i da žive dostojanstven život sa tim platama. I onda je lakše političarima, eliti da uvezu jeftiniju radnu snagu, da ih plate manje i da imaju još verovatno neke beneficije od države jer su u talu, da neko uzme kajmak i od političara. I sve to nazivate razvojem ekonomskom saradnjom i ne znam nija šta. Znači, vašu sopstvenu pohlepu pokušavate da opravdate tim kao ekonomskim razlozima. I ne samo to, nego da prikrijete svoju nesposobnost da vodite ovu državu. Skinite nam se više Ja nisam ekspert za demografiju, za geopolitičke prilike, ali koliko moraš biti glup i zatucan i koliko ti je ova politika, u ovom slučaju SNS-a, isprala mozak, da ti ne možeš da razlučiš toliko jednostavnu stvar. Zašto je problem dolazak tih radnika? Znači, nije problem da bilo ko dođe u Srbiju, da dođe i nekoliko hiljada ljudi da radi. Dođite svi, brate, u Srbiju, prevedite ovo i sedite ovo 3 sekunde i prevedite samo, dođite svi u Srbiju i pošaljite
šaljete u svet. Odlazili su i naši ljudi u inostranstvo, prosto imaš ljude koji shvate u nekom trenutku da im treba veći izazov u životu, da žele da probaju nešto novo, egzotično ili tako dalje, a imaš i ljude koji stvarno odu čisto trbuhom za kruhom, ali ovo je ogroman broj ljudi. Ovo ne znači da bi došli samo ljudi iz Gane, ali generalno, znači 100.000 radnih dozvola za strance znači da bi se demografska slika Srbije mogla značajno promeniti u narednim godinama i to, ako vama nije problem, imate neki problem. Migracije stanovništva u tom smislu moraju prosto biti kontrolisane da bismo izbegli scenario koji se desio zapadnoj i severnoj Evropi i to sad nije kao moja neka proizvoljna procena, već imate rastuće nezadovoljstvo autohtonog stanovništva u državama kao što su Italija, Francuska, skandinavske države, Danska i tako dalje, gde su migracije bile toliko intenzivne da sad te neke najveće metropole u tim državama, veliki gradovi, više liče na neke muslimanske ili afričke gradove ili zajednice. Look at the fucking states of the city. This is Rome, guys. Like the Casbah. This looks like in Bangladesh or something. Look at this, guys. Guys, this is Rome, this is Europe. I don't see a single Italian here, guys. Veliku Britaniju, London, da ne spominjem, vidite, ovako sam si obukao kao neki londonski gangsta. Ali ono što je bitno da razlučite je da to nije rasizam. Briga za sopstveni narod, za sopstvenu demografiju, za sopstvenu budućnost svog naroda nije rasizam. Rasizam bi bilo da ja osjećam mržnju prema tom malom detetu Ganjaninu ili Gancu, proverio sam, oba su ispravna, ili prema bilo kom čoveku iz Gane ili prema bilo kom čoveku iz bilo koje afričke države, ili da se osjetim nelagodno kad vidim crnca na ulicama Novog Sada, ima ih, ili Kineza ili Azijata, dakle osobu bilo koje druge rase, što nije slučaj. Ja sam i u svom Reelsu rekao, braćo, dobrodošli, neironično, jer shvatam da ni ti ljudi ništa nisu krivi, već da su i oni samo žrtve političkih igrica i političke manipulacije. Dakle, morate da pravite razliku između rasizma i brige za sopstveni narod. I neću ni da kažem da je ovo sad neka teorija zavere gde, ne znam, Vučić i SNS i Zapad imaju neki dugoročni plan da unište Srbiju, svi Srbi pod jednu šljivu i tako dalje. Ne, mene u ovoj situaciji samo boli to što znam da mladi kvalitetni radnici odlaze zato što nemaju priliku za dostojanstven život ovde zbog pohlepe i nesposobnosti ljudi na vlasti. Zato što tamo neki gazda će da ima manji profit ako ti ponudi veću platu ili ako mora, ne znam, da ispoštuje sve zakonske obaveze, a ovako može da plati mnogo manje radnika iz inostranstva i može da dobije neke verovatno poreske olakšice ili kako to već funkcioniše. Elitama na vlasti je ovo premija. Umesto svih tih resursa koje su usmjerili na dovođenje i zapošljavanje stranih radnika, da su sve te resurse usmjerili na naše domaće radnike, imali bismo potpuno drugačiju situaciju, imali bismo manji odlazak mladih iz Srbije i radnika, ne samo mladih, generalno odlazak radnika, i imali bismo zadovoljnije stanovništvo i bolju i konkurentniju ekonomiju. Ali to nečijem džepu ne odgovara i iz tog razloga se dešava sve ovo što se dešava. Zbog toga je ovo problem, dragi moji, a ne zato što smo mi rasisti koji ne dozvoljavaju Ganjanima ili bilo kome drugom da dođe u Srbiju. I mislim da jeste opravdan revolt naroda u tom smislu. Ja stvarno nemam problem da mi mali Michel Essien trčkaraju oko nogu, nemam problem sa mješovitim brakovima, top serija bila. Uvijek sam podržavao i smatram da je veoma lepa stvar kad se desi ljubav između ljudi koji su druge rase ili druge religije. Nemam problem ni da dođe nekoliko hiljada radnika, ali imam problem sa tim na koji način naša vlada i naš državni vrh i vlast se ophode prema sopstvenom narodu, na koji način pokušavaju da glume neku velesilu, umjesto da se prvo fokusiraju na sopstveno stanovništvo, na sopstvene građane, što se kaže prvo pospremite svoje dvorište pa onda gledajte preko ograde. Kada zbrinete i omogućite okruženje za sve domaće radnike,
da se mi osjećamo sigurno, bezbedno i da imamo posao, koliko ljudi u Srbiji nema posao, zato što ste vi nesposobni da obezbedite konkurentne plate, tek onda može da se razmišlja o uvozu radne snage, jer nam toliko cveta, toliki nam je bum u ekonomiji da naši ljudi stvarno ne mogu da postignu sve. To bi bilo opravdano. A ovo način na koji se sad ovo sprovodi je meni šokantan i ovo mi jeste za svaku kritiku. A rasizam apsolutno ne podržavam i kao što sam rekao u nekom od svojih prethodnih videa, mislim da baš ljudi koji imaju najmanji problem sa rasizmom imaju najviše slobode da se šale na taj račun. Svi smo ljudi, svi smo od krvi i mesa, tako da boja kože ne znači ništa.